Ubwansu bw'umuguzi. Rituko lia gatatu chingaki omurai wense Daktari William Ruto nyarakoba gukora etaro yaye ya matukatato etaro ya nyarakoba gekoenekia amagendro a sorogongorwa gusikira gukwadera rogongorwa gusi county ya Nyamira. Rituko litangani magetaro yaye niganya tukoba guchakira etaro yaye ase county ya Nyamira. Rituko ligoro bigo na tukoba koenekia na kuigora egati yemeroberio ya magendro ase taro yaye ya bene ye rituko ya nyarakoba gekoerera ase ebunge ya South Mugirango chingaki ya nyarakoba guchakio bwagachi bwechiro ya etago nago kwarire mwancho murigere bigata ni Ndize TV ritukuria Jumatano chitariki 14 ensa ayemo yebono mugoroba sentunde nego kwarigane nyarakoba to gusanga amona harito nyarakoba to kwarigane kurwa kete kubaterana amona bariki baito bamangana mayana mange to kwarigane te korendri tanga tikatonyora to kwarigane te senchira yobenge. Kumya seo gosirio mwana ominto serio mwana oye bagetaka moita mubasukano igo kamwa karende miore menge akaba tukumeti moichando na mayanda manene guta chance kenyoro kya Moses imenya libali masaba magega yo mosao yo moko Kenya isego ikogo kobo tukobugokera rero ana mwana ngenda ko trobe ki mostari wa mbere na magana ya masobo ngoro story kyombe to support abana boda kurwa sense mwe nyakoye kobeke merubiri aheri gosirana na kweneke ngabanyira ko bakwegenderia sobo gimabwabo bwakira litukana na sector yo basombi. Hapa tunajenga nyumba 244 ghorofa 9 hapa Ugembo. Murobiri bubwagachi bw'ikinyumba cy'eligo liri kero chikoeneke buna basaba ngemense ya Kenya banyare ko bakwenyerere meremo enekire murayi bwense Dr. William Ruto. Ayo amanande amango mwancho murigerere ngo kwari gantanyara ko batogusanga manaye kuri mucha kanogo ikera omwere wetarase mitanda yite ya Facebook Ndize TV News Digital wetara YouTube Ndize TV News chinga kibogo gotubwatu wetarase website ya www.ndizetv.net. Lydia Mose hanero ore asensemo ya kabiri studio kwenekyanga chibi chamanelo gichago chira senchira yobo ikera gose kwenekya unago chere wetara somo no bibimanyelyo chinga kisara mu mwanya gera tokoba kwenekya chibi chamanelo gichago chira senchira yobo ikera liana ngoro kwa Josephat Misingo kwa liga ko batugosanga amonaye kuro muchakano goikera omwele libori hiri nene mwancho muringo kubuli maragobe yabono ine murobeli kibwa magendero uyo onyale tukobugo chakiwa amono murayibwense buna aye omomenyi borongo rwagusi kwanyale kobugo kwegokeria ine murobeli oki bwa amagendero uyo nyale tukobugo chakiwa nere umurayibwense Dr. William Ruto oranyale kobugo gochengera na kwegokeria sange karengeri kiago amuno into gwetera namba ya SMS yigweta ACTV yago na bwigo gwetera ase mitandao yaito ya Facebook, YouTube na bwigo website yaito togo chakane ngana yogo ichani maragobe bono mwancho murigeria nigo omoichano amayanda no gukumia okoneno nyara kobago kubwatanse abamenyi bekenyoro kya Moses egigotoka se ebunge ya nyari bali masaba neye nkubwatekana no musa oyo mo anyari tokobaga gweso kibutukubukerero na komo Kenya na isego ikakomo Syria obogima bwaye engana eye nigo yanyara kobagi gwichania abamenyi bensemo eyo banyana bo nigo abanyanyimbo kurwa sigeta seni kia abanyanyimbo kiara masha banyara kobagwikira na senseme yo na komobeka biara omo kagero buna gutomonye muriki oito Mildred Momanyi.
ya mate emo kura ase kenyoro kia Mosisa imenya libari masaba nigo irino moichano maiga yo masae oyomo koma Kenya ise guika gukwa ase obotuko bo kera rero korengana ne amate yaye timanyetina seki omosayo aimageti egetambukerekyo ase batebiri omosayo taligotumeka mariogo yogotindia nase batuganya gusira ase obuyabwaye tole no gukumya ase gosirio mwana ominto serio mwana oye nabagitaka moita mubasukano igo kamwa karende miore menge akabantu kumeti ngangi kyagera korali ngane ligari kongu nandi ngane lintu anyakulirora ono nabo toichanete bunantu benga yaragira muchibu woro mugima nona abamate baumatete aseri ngane liga banyariko bakora batanya korora linde naboro mugano bwo gukumya mugano toichanetie tutanya korora ase kenyore kigitu eba mwerete mochari agucha keroka na wali bono tukanyete ko banga masisi aye nigo bono bagania abaiburi kubarinda abana babo ase chimbu chingia na boigo ase basemia abangina gutiga gutuberera amagoso ase okwebereria abana babo nare guchikote abagucha sense mo yabaiburi tuika abana baitange abamura na baiseke ko bakinire twegeria abana baito kitabi kingi yabuna abaiburi na endo abana ko bakinire asense mo yabangina ara ange ngorango mwana gakinire abana bamura abangina ko baguji babegaleria na ende kero kende abana abo bairuna abangina babense mo yabo igo mugaga ta konyo kinguru cyoko gambo mu cyoyo buna rumura ibwenka ase igonje nare go saba baiburi ase muabeta abangina nabagaga twegere kwegeri abana baito kingenjo kingiye kiagara abana abwengenjora abegerie nabo bako baigorioka naende abana na barabungo ko bibarekero kende kimbukuru asa baiburi tonare ko manyanga tutwale kimbu kingiya iki abana baranyara gokobya bakine na kirojo kiraga cyo moje kitari gutagora nigo baganiri serikali guchia gukora obutuki boime aso musayo elio koenekia gusengo tumekale amariogo yogotindia ase nonya nabo nigo ebimonyo biro bunango tumekale ase ogotayorokia Togo sabanga serikali yaliyoto kubukota na bikokora uchunguzi ya manya Kenya sikia wana ndekirwe Kenya Togo sabanga andonse asimuto waterio mutasabira mutasabe serikali kyara mwana yera ntomanyeti gose nkonywa kare gose nenya sora kuri konywa toga turabeke apirite serikali echikombo chungusa ngaki kero kende nkonywa kare nya sore ye nkonywa kara marwa ene tuju konya ro maire kurwabugo tumanye kyara ntumanyeti engenjo yayo gocha gwito mwako yo ise turamanye chanzo ya buya ende ne tu twaro sabe serikali bono uchunguzi bakore serikali ekore uchunguzi ise ine buya asuko manya ako itako mwako yo na ende no mbali bande onya barengo bausikanete uko itakuwa ye na barumanya kanenga ingona ngorengo asa bali barengo ikyara konya chinsa cyarire na ubuka baramanya ngamba mbabo ngo barenge omubiri onyagusira nigo ogendrete gukenderera asengendu ya keroka kobono obotuki bogendrete nelitukuria elio kwenigwa guchia guika goripoteria egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi Bimano umuliki oito Mildred Momanyi imegoseta tigarite me county ya Kisinigo abana bodaboda korwa ase stage ya Kyoge abigo chinsemo chenya kwaelitkoria lero banyara ko baba gwikirana somega bogosiore no kubwato kwa bene certificate yira chikobage ko baenekeria buna ekyombe kyabo kenyere ko bage kweli kya bene no morobiri nyara ko bago gwikirani gwana barai aho gati yabo omwe msebwe ward area ya Nyako Cosmas Oyagi naboigo olio bogusero Vincent Abuga banyara ko bago segetanga banyara bodaboda bo banyara ko bakwebekana amo ansebyombe buna enchira eyemo yogotinya obosombi no bokoreri bwabo bwa sector ya bodaboda buna gutomanya muri kito dipon asanya Sekta yobosombi nigegenderete gonchururia amagima yechi amate ao abonchururia babodaboda kurwa stage ya Kyoge gotoka ime ya Kitutu Chache South nigo baba bakogokera uburayobya asokwenyorera certificate gitukoria rero turi no mogoko manene
twara koronje certificate yetu ya stage ga twabere myake menge sana tutabwate certificate tinga kiecho nigo batebanga obomu bwabo mbochi kobakonya anene asogosira chisemi ana mona geta tutrobe kimostari wa mbere na magana ya masobo ngoro story kiombe to support tubwata baminto baikire abana chi university to support egere tusike mutu kuno mwana boda boda abarai baikirana asokomera no kwinigo bagokere gitambo kirekyo ase baba segeta koba nomokia nabo igo base barieira yogo chikobasira elio banyare kwegendereria ase malietano ya Cosmas mwe msio nyakwe ward lero lia lengerito kolia boda boda vale kolochi ndo kwa certificate ya wa stage kyo stage na adelende na waburawa na wangaine na rode ngabayiwa account na intumna bara ito tete kwa support na ada twabate birirende muna bara alende chibesa chibakonya singi na bantaba gima wade family nje n'umwishimu wa Felix Ndabuga abuwa ndo mwa MCwe wodi ya Busero tego basaba bana ba mindu mwanjane mwa especially une timu ya boda boda because boda boda yuria rising amo korero riere ne mono ni numo konya bangi na kwa chinza na imebaije chiro kore biasara ni numo konya abana bagenda school in the morning igo kwetani byonse nabonta geteko bageresa ariyo ya soko badenya nyasage ndre kubarenda naenda abasese ni mona asinge mere mu mokora nemeko wetera yegere muragenda ego ni manye tengali tukerimo nyasaye nabakonya na inu improve kuri ase stage ya boda boda irinde munyare ko begente kene no ne kero gekyo wa MCA with time no nyani inu na umugoja kuborio nyoro yo moino ire chikura komenta na yuni gabana boda boda bwe bayeneria mbuya mono gochia sabarayi abo baba bakubayikange enchire ye moyo korokia ngani go baba sabereta maya sama ya tango kutadisi nyafika ya mona barayi asogoja kutusupport na mbuya mono asogoja kutosira asema ya tugwate omunyakirogo oboda boda bwe sub county ya Kitutu Kevin Obiri boigo tatigiri magega asanekeria baibulio bolendi boisaine gochia asaborokiwa amangana display skuru bonde bayisekire nchomo nyene na eta chiste Jones kaba tebi mochema ni ndebwe stage ora anchira ne mwana gwe skuru atuka stage asenginjo abana bali ntotagete bere ni skuru barabagima na muntu ndebwe sgwe pigipigi ura nyoreka nesa chinde oku yusi mwana gwe skuru se abana baiseke ko batumya bobe ara nkuru getambu kereka nene kira gere nyoyo no bwo bwasaleke negi yakabere ntwe gwana na barako mwana ndebwe sura stage ndeyo sira chikwanchiro mwana we skuru atoke stage yeyo stage yeto korangiria bara ibechi be stage yeyo toba discipline giko reporterie gitasinike ona mbeya Mokiandizi TV kuri wodi ya Nyakoe egotoke bunge ya Kitutu Chache South riteria ne ngoro kwa Dipon Asanya Gabra Maliki oito Dipon Asanya salituko lia gatatu bono nigo omuraibense Daktari William Ruto anyara kobaga gotarira chinsemo a ime county ya Kisii na nchira ya moyogo chake na gosiolia emerobelio a ya magendro ime bunge ya bumachoge chache nigo omuraibense anyara kobaga go chaka etaro ya yeli tukolyale asanyara kobaga ikira na ororo na gosiolia bene omurobelio bobwaga chibwe chinyomba cheligoliri ya insego kwana kurwa sensemo eyo nigo rutanyara kobaga kwene kingo chakiwa kumurobelio yo nigo rachikoboko baenekelia abasa emeremo asebo igabarai agati ya Borigadi Gashagu mugabano e county ya Kisii Paul Simbarati banyara ko bagoikirana na kulia chiranga mbacho ko bakubwatira na sobwamo lyokoreke bune serikali ya Kenya kwanza yanyare ko bagoikirania chira chamagandra gotomanyo murikio ito Sam Mienda Seri tukori ya gatatu ime yorogongo ruagusi omorai wense William Ruto nigo atarira ibunge ya Bomachoge Chache ase achakia omurobere bobwaga chibwe chinyomba chirigoririense. For Ogembo Affordable Housing Project we have 2 blocks for affordable housing. Gokwana korwa ase omochiebo Ogembo Ruto nigo ateba omurobere yo orachikwana na amabaga yemeremo gochia ase ekegori kiabasae enkwana yo nigo yaegwa koboko no mokonyi bomorai Rigathi Gachagua. Hapa tunajenga nyumba 244 ghorofa 9 hapa Ogembo katika kiwanja hii. Tunahitaji vijana 400 ambao watatusaidia kufanya kazi hiyo hapa Ogembo. Vijana wa hapa Ogembo muko? Vijana muko? Hapa tutahitaji vijana wenye taaluma mbalimbali. Tunahitaji architect hapa.
carpenter, tunahitaji electrician, hata mtu ya mkono tunahitaji, yule transporter tunahitaji, mtu ya simiti tunahitaji, mtu ya kupanga mawe tunahitaji, mtu ya kulipa watu pesa accountant tunahitaji. Muko ama hamuko? Nimefika hapa tuonane macho kwa macho. Na mimi nimefurahi kumsindikisha rais hapa kwa mambo ya affordable housing. Kwa sababu watu ya hapa Gusii, mashamba yenu ni kidogo sana. Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing, ni watu ya Kisii na Nyamira. Kwa sababu mashamba yenu ni kidogo. So nyinyi mkuje muishi hapa kwa orofa ya 7, ya 8, mteremuke muende kwa mashamba, jioni mrudi kwa orofa. Si iko namna hiyo? Mutawekewa lift ama mutapanda na stairs? Au mnataka lift? Stairs ndio mzuri, ndio mfanye tisi. Gati y'abarayi baikirana n'omuchumbe obumachoke chache Alpha Miruka egati y'abande asaba igo omugavana bwe county ya Kisii Simbarati asaba Ruto kugenderera korosia eserikali amo n'ababwatani b'ekiama gia ODM inkwana yagwa okoboko n'omubunge o South Mugirango Silvanus Osoro. Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe wewe endelea kushikanisha serikali na wale ndugu zetu ambao tumekupea kutoka chama cha ODM. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wote na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii inji ndiposa izizame. Unajua juzi karibu tuanguke zote. Lakini kwa sababu amehakikisha kwamba serikali ameiweka pamoja, ndiposa akachukua ya kina Mbadi, Joe, Oparanya na mimi pia katika mimi unajua sasa ni gavana, tutashirikiana. Mimi pia nataka niungane na viongozi wengine niseme tutashikana pamoja. Hii safari ambayo umeamua kushikanisha Wakenya, hata sisi tuko ndani, hata hapa kwetu katika hii county tuko ndani, tunataka kufanya kazi pamoja ndio tuweze kusaidiana kule mbele. Omurai bwense William Ruto nigo akora etaro ya matukata to ime yorogongo rwa Gusii ase aigora emereobrio ya magenderero ime county ya Kisii amo na Nyamira. Kuripota ya Egetaseni Kiandizi TV, Nchenkoro kwa Sam Miyenda. Muno Sam Miyenda chingaki echecho ni goboigo omurai uyo bwense William Ruto nyarakoba gagwikirana ime bunge ya South Mugirango asanyara koba gagochakia umurobelio bubwaga chibwe chiro asilieta etago gukwana kurwa chinsemo echo chetago nigo Ruto atabiringe serikali ya Kenya Kwanza kerenga kya yekerene no koneke yanyare ko bagego sira abonchereria na kigeko era yirige tambokero na koneke nga echiro eyone chikobage kwagachwa sobwango ilinyare ko bagego tinyo bonchoreri bwa butambe asensemeyo ya South Mugirango chinga kichecho nigateba nga chichiro chinde komina isano na isato nigo chirachikoba chikwa cha sobwamo imeye county ya Kisii. Niko na milioni 50 ya kujenga hii soko yenu ya etago hapa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunajenga hii soko hapa na tunajenga soko 17 mpya kama hii Kisii County hii mzima. Tumewapatia bilioni 1.1 ya kujenga hizi masoko. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mahali pazuri pa kuuza mazao yao. Nyinyi kama wananchi wa sehemu hii, mkizalisha chakula yenu, mupate storage hapa, mupate cold room hapa, mupate market hapa, ndio kilimo yenu iweze kuwasaidia kupata pesa. Tunaelewana jameni? Unajua ukizalisha ndizi ama mboga ama hiyo ingine ikose soko, si wewe unaenda hasara? Kama mkileta hapa hakuna cold room, inakaa siku moja inaharibika, si wewe unaenda hasara? Sasa tumepanga kutakuwa na soko hapa, msiende hasara. Tutakuwa na cold room hapa, msiende hasara. Tutakuwa na storage hapa, ndio mambo yenu ikuwe sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nimeambiwa na Osoro kuna soko ingine huko inaitwa Nyamaya. Ase constituency ya South Mugirango mugabarbe county ya Kisii po Simbarati nganyara koba kubolia umurai bwensa nyara koba igago sira orogongo rwa Gusii elio konekia buna macha nyara koba kongusogwetera se chinjere chechi pipe unenchira ye moyogo Kenya ukwambukerwa kuburuire obubo kunyara koba bokurwa ase amache na wanyana bohni nganyara koba
gakuria irabune kiama gia ODM gechikoba gekobwatira na mone serikali engana boigo yanyara koba gosirwa no mobungo South Mogrango Silvanus Osoro onyara koba gakuria iranga baraiboro gongura gusimba chikoba kubwatira na sobwamo na kuelekea wanyara koba bakobwata sia serikali ya Kenya Kwanza. Sisi hatujaingia katika serikali ya mheshimiwa Posabire okwabera oroboti oruo mwanchumu ligere ntoro ligere lya senchira yobo ikeranu to ligere liboigo amaberera axias na wigo kongusana no kwanya takoba go kwenekia okogererwa kwayo mo women rep we county ya Kisii Doris Donya toto chinga ki murayibwense Daktari William Ruto nya takoba wikirana sensemo ya keroka bono ni goba bwatani abo bagosira omo women rep banyara koba gwesokya na kogikeria egekorwa ekiononye nabo nigo banyara koba kuboria ngabarayibonsi meyoro gongorwa gusi banyara koba kwena na amaskani elio kwenekia buna bonsi asobwamo koba bakobwatirana asobokoreri bwabo bokerarituko igo tore no moichano monene buna igo tore no moichano monene buna bakungu buna bangina amangana bete igari ekerubo igoro igo twaro cha amangana tutanya korora abasacha babangere to mongina otabwati kende omongino manyete no muntu ole vulnerable ole harmless lakini abasacha bamubangerete ekere president yachire likababwenerete gusaba ebintu bichiche gusi igo baorogeti obosoko bonene asa mangana ali abeta sekerubo twatebire iga gochaka rero twarorire nk'abantu batigire uburayi bwabo nigo batagete uburayi bwobo women rep ogosaba kwane ekeroge kekyobo women rep kiabeire giansu mono baka basacha bagetoneire nakitogo kura tuanigwa moteto iyo orarutwe ligena onye matunda takole tikitayo amatunda gara manga somo todo adanya onye igoro amatunda roroke ebyo mongina okonya basae okonya bangina okonya paka basacha baba bayerure bagokorwani nande tinganche tege ntogya etigari chuni horo esenge nchomongina no muntu bwa maskani abonete bwa maskani aye agendrene gasi achakire Kisii County ntuvuna chiyo cha Kisii County twanje tege ntogya peneti totage tomongina bwa maskani ayonsi na meeting ende yonsi yakoba tigamwa baraichisa chiabo bakwana babateinki kebwanete gokorekana mwabalibaga abarai baito igoto bachorete banda batoretera magendero asumwana inchi okawaida lakini murai onde bwensi we expected nga achorire achichega achakora amabarai bande bachorire bunere intuga kurubosonga account yote ya Kisii twagikerie gakoro ekiatwaro cho murai yoyomo akogikeria omongino minto omongaini omaita asakorwa asagotia nande nere omoretete nanero omoretete nseye twakanire gakoro ekyo ikeirorera Wanchomo ligereria goikira gono togo yakira mosumari amaya senchire goikiranu enseye mo yabono mugoroba kurende na koboria liboria linene emaragoba yabono nga ine murobeli kibwa magendro nyarakobo kwenekwa amuno murayibwense ayebuna omuntu gosomomenyi kurasarongorwa gusira nyarakoba gukwego kelendo chembalige banyarakoba gutuma ujumbe yabo na yokorunga John Masomi kura chinsemo chebu machoge chache ere agotebanga chinyomba chitabwati chibara mposa kegima Wycliffe Mochama kura chinsemo chenya uno bugia kumu mpaka omwelio Andrew Matunda nere kura chinsemo chiria chiara ya chia nyamira agotabone ngora yae eikere umocha nyacha charana
kubatika no gosiria atatu mwabensuri ya maita aha otebanera kuro chisemo chiria chia Nyamira. Alright, ndo chengati abanda bange umusori wegesu wochigala kuro chisemo chana kurusi tumancho morigira na mange twako warigaretie kurende ayo twanyara ko batoko yatigaria ndusange amona ya senchira yobo ikirano chinsa isato chebono mugoro bankwa kira ngambia muno asokwa neke konyara ko bokwera libagari yago gusanga amaya ya amona ituli nyara ko bakwene kebuna chibicha amonero gichago chira senchira yobo ikirano hakoro kwa sara mumanyi lide mose nyara ko bakwene kia buna go chirwetera sumuno gwe manyeria na goro kwa Josephat Amisi na kwa niro burigiro byomero buryo Meandize TV.